Pachini-iklo. Rat athengno ta pachini aphansi chini. Lalo pini ilitum aphan si amei ke ilitum pen video record chengbomlo. Si ilitum abangke aron ata lapu phong ilitum kachonghong pro. Abang customary law aputhak lahai aron atang kachinidunji aphan, nangkepathanji aphan pu ilitum kepathe pen nangle-iklo. Lasi la president nangvai ko abang. Lason lo klem nelitum. President ke mo, yo. Two members of the village council who shall be elected by the council by majority of votes. Mane, pura member banghini la village court along kangni mane. Village council pensi ivai. Abinong ne. Sita hula hui itum ivai election dode ko abangke dak nang topic lo. Provided that until such time the village court or courts constituted under this rule, the Gaonbura of village, either recognized or appointed by such by the district council, shall exercise the power of village court under these rules. No, ahui kangvai election itum ave ako, ite Gaonbura atumsi, kono koke, klem unlo labang. Ini lo, bang, bang, dei. Mo abangke itum abidong machini nai abangke la abangke itum constitution lo abang. Biya lo ko abangke itum si kachini abangke power. Itum a power hai. Itum ko-ansi kangsam nai ma, ko-ansi kangsai nai ma labang itum chini nai. Abinong pas itum machini, kechengsi itum machini nai ke. Itum kangsai nai ma, tholo kangsai nai ke. Inong so yang di, within tribal choti. Mane aparong mane ke je so hitum nangtum sai ne. Nangtum Ireland hijan ne ko mane tribal hijan Sixth Schedule di pula nangtum inglong aso pune konat nangtum chinine pulote orders pula, orders ST, Constitution of ST Rules, Orders 1950, pula so along, rules, pula so rules along, tribal atum bang ko-an ma list ko hadak. Atum lo tribal atum hasi ko constitute tadi. Atum mas atum hana kaprek inglong aso atum ko atum Boro atum inglong aso lo di. Atum ke plains pelang ma. Autonomous dak itum autonomous district along bangke, atum bangke, ave, list along ave. Lasi itum la inglong aso an aphansi labangke itum sai chari. Lapen ako itum la hangchu pulote, sono ho. Hini do labang ta. Si bangke civil pen criminal. Nangtum aphan power nangpidetlo, civil ta nangtum try un, criminal ta try nangtum ingsai un. Civil pulote, sono pi ho. First nangtum criminal nangthanpo. Criminal pulote, suppose, kanghu. Ni, kanghu, kanghi. Apar ke la rong ayo, kahuri kap, mane hori jun pen kacheplang kap, kanghu. Hui bangke nangtum ingsai lo. Labangke criminal alongsi vangpo non. Civil along pulote, civil pulote labangke, suppose mane longle kachithi. Di? Mane ala alam hoi kipidam lo masi itum chinine criminal pen civil ke. Criminal pulote komane dak kachonghu pine do pulote la kethedun longlo abang seta lamhoi pidam un ke di. Hala hormu ihu pondet. Amat hala hormu dirdet amonit le pidamde seta komane theklonglo pulote labang nangtum lamhoi pidam un ke. Labangsi criminal ko. Seta civil labang abangke komane longle pondetlo, pine longle alam do pulote hala longle la kachipung hai tumsi case chipidam ni, latum lamhoi chipidam ni. Labangsi civil. Lasi criminal along abangke nangtum adai ta enunlo. Adai enun, anparke hala civil along abangke, mane, pupu pachimedetpo, compensation pusita pachipidet titi son son dolo. Di, arleng arong pen hema ave mason. Compromise det titi hai. Oh, hala abangke civil alongsi dampo, son longle dam ho. Abangke ason do mati civil along ta. Ta criminal abangke la kanghi, bar kachibohong, hui abangke nangtum unlo. Nangtum kangsam unlo. Labang isi abangke. Anparke isi kachini nangji abangke nangtum adai ko-ansi anu nangtum a jurisdiction a limitation lahai. Ini ke, okay ma. Baru pho, okay ma. 50 an ke adai. Up to 50 rupees tu. Seta na try along abangke la jail jangdet nangji pute nangtum try nangji. Suppose avi aphik along ke nangtum un-edetlo. Avi aphik ke bang, police nangtum suppose komat murder ke un-edetlo. Dei, abangke rape ke un-edetlo, life imprisonment lo kok mati la, IPC lo, abangke latum ke jail jangdet nangji mati. Lasi lahui abangke un-edetlo. Rape, murder, lahui abang ke aphi abang ke nangtum odun un-elo. Para aphi an ke la aso aso an ke nangtum odun unlo. Abang lo. Anke Anpar ke la nangtum hak, ke la village nangtum abang hakhi hai. Komat la hoi ke hakhi abang nangtum dovek nangji ke dei. Hakhi abang ke at least banghini ma bangkethom abang chibi nangji na. Hakhi la pine la kangsai ahut abang hai. Labang a-procedure lo, Arleng aron pensi klem nangpo. A-procedure mane kecheng pen nangtum kosonsi dak dorbar alongsi non itum kosonsi kangsai sai nangji mati dei, labang ke Arleng aron pen lo. Komatsi ason kangsai ma pu kedoji, komatsi lam ni longji ma hui ta nangtum methang aron do ke, ave ma lason do do dei. Rong along tin arong, each village lason arong, laso aron pensi nangtum methang si along ko labang ke. Ladak abang ke laso rules along nang topic ke lo. Dak abang nang topic ke as per your customary law. Nangtum klem voi, aphrang pen klem voi, laso atengsi nangtum ta chingsai lo, procedure abang ke lapulo. Seta dorbar along ni open dorbar. Open dorbar pulo ke la ta nangtum aron dolo, komat ning hang aning madak lam chokjam, kangsai ahut abang lam chokjam pu abang chokche. Komat lam ning along ni ason dun do hakhi, banghini hakhi sabut ason dun do ke dei, labang ke nangtum, pake nangtum aron ateng pensi ingsai longlo, ingsai nelo. Lapen komat hakhi aphan kehang. Hakhi aphan kehang, kalite hala accuse pulo, hala lamhoi pidet pen, hala adai, ke adai kedo unit aphan nangtum ingsai pu ta monit van nangji ke dei production, lata nangtum hang-o. Ni ko ladak nangtop ke te ko te, ni nerkep angbong. Ni nerkep angbong, latum aphan van-o. La ni nerkep angbong ko van-o ni dak pulote, bang dak pulote ko ni 15 an, ni 15 an ako apor pithume. Jadi ni nerkep plus ni 15 te ko-an ko. 16, 16, 17, 18, ni koi bak, son chiklo jon bak dam ko. Ako la ni 15 angbong bang tu tidak pulote, ako ni 7 an apor pithume. Jadi chiklo jon angbong si, labang ke kevan nangji. Hala kevan kan, alo kibom, kibom nangpo. Labang ke summon procedure lo. Apar ke la procedure la abang ke, labang ke choklo, labang ke 7 an abang apor pilo ke dei. La first abang ni nerkep an apor pilo, laso angbong ano ko. Apar ke ni 15. Ansi ako ni nerkep. Laso an, la-an apor pi nangpo. La tangte lo pute adu kangsai abang ke mo penang than lo open lason dorbar, son adim si ingsai nangji. Anpar ke la kangsai ahut abang ta, nangtum abang ta, record abang ke, tok ni, proceeding ta. Proceeding abang ke, mo, la record keeping abang ke, sa mo than ya. Labang ke nangtum la register along abang, tok voi ni. Tok voi pulote, village court aphan abang ke, nangtum abang ke, tok ke ta chok. Ladak si tok ya. Tok ke ta chok. Seta, oke la dei sa, so, ta mo kenangji abang ke pilo, nangtum pini appeal ami kalite record judicial, district council court pen, court pen, court nangtum aphan record nangji pulote, kata nangtum aphan nangkang dei. Kedai, nangtum tokjir pensi nangthon nangji, kalite nangtum methang adak ko nangtum nangkok. Jadi nangtum abang la register abang maintain ji aphan abang mo sa thang ko abang. Kangsai ahut kosonsi tok nangji ma hui abang nangtum chibi nangji. Lapen, mo appeal, komat ni abang nangtum akangsai abang jutdetlo, amat kangsai abang ning samse. Dei, hala case ipuvek abang ning samse nangtum kangsai chokche pulote latum appeal konatlo kedamji ke, District Council Court lo. Appeal mane kachedam nangthu ke hadak lo, chokche lang ko. Hadak si ingsai damji, hadak si chedam namne. Hadak court kali dei, hadak abang, hala ke kaprek lo, la kali tu abang. District hadak abang si abang ko. Hadak si appeal abang. Hadak appeal doji pulote, laso ahut si, hadak court pen, District Council Court pen nanglitum aphan, rong asar aphan, komat apot nangkangthupo. Nangtum laso report chevan tha, nangtum kangsai itum lang lang. Tangsi court abang ning samlo pulote, la kangsai tang apot kan seta, ako kimi ingsai, laso ateng langsi isi order pi unpo. Ako jongsi ning samsi lang pulote, akimi ako ingsai thu kecheng kan, ingsai thu ta nang padak, latum cheng sune lasonsi. Matijong niphai 10 arni dak Theso Jurai thi along rong Karbi Anglong Rong Asar Amei pu mei kedopon along abangke lasi dopon nangkoklo je ilitum hako pirthe keplang longle keplang, Karbi keplang, Karbak keplang penta mane ilitum aron atang do. Sitame angbong alom laso aron atang ateng pen kalisi ajat la alam ki punoi, japek jahoi punoi, longle phelang punoi, kanghu kanghi punoi, alam tame ilitum law and order atumsi nangchepathekdet ti. Lasi non aphi non kedamtang penang aningkan pen laso customary law mate methang aron atang pen angdeng anghoi unchit an ke chingsai ponji pusi rat atum hanglo. Non sorkar, India sorkar, India government lapen Assam government atum pen sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen party piponsi non ke ilitum aphan kedamtang winter season ahut tame central state along pen sitame pen implement ponlo. Lasi non kevangji 2026 April pen ke laso effect po. Lasi laso aputhaksi KRA Karbi Rong Asar Amei pu ahin pen ladak Sanchom Amei padoponlo. Lasi laso aputhak nelitum aphan judicial court mate customary court along pen advocate atum Teron sir lapen Enghi sir atum vangsi non laso aputhak rat aphan mate rong asar, longri asar, vophong asar pen rat aphan kangsai angdeng ko-ansi unji ma, hoso angdeng ansi ingsai unji lapen menmen aphrang ason ra law and order atum, police, army atum rong nanglut phrok pen aning hang aling kenep kangnang pon lason ta un-elo pusi nangthanlo. Lasi laso ateng pensi non nelitum Karbi Anglong arat, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong sitame ilitum laso aron ateng bang hala judge pen nangkethan pon, ukil, advocate pen nangkethan pon, laso atengsi ilitum mane kenep aron atang endun peme nangpo, follow dun nangpo. Laso pen aphisi un-elo pulotangte lasi council a court dolang tangho, council a court along ponji, village court along pen council court along lelang, council court along ta un-elo pulotangte lake lasi ha judicial court along lepo pu. Lasi laso aputhak pen ning arong alamlo, ilitum Karbi Anglong adangpi East West puta Karbi Anglong lo apot, ilitum laso aron ateng pen ilitum kroidun peme mate laso aron ateng pen klemlo pulotangte ilitum hako aron ateng pen ilitum chedo chethak boching tung longpo. Lapen ke ako alanglitum lason ta than tekang je rong asar pulotangte inut village headman lo. Lasi alanglitum abang muthote kecho kejun, hor kejun pen chenglok kadokave alam tame akam tame mane chiri cho public place along kalidet nangpo. Lapen ke ako kachingthang pindeng sumpot tame kaita mane inut leader lo apot alanglitum tame kaita klarchen klar-et pen do nangpo, dovet thakvet nangpo pusi alanglitum thanlo. Lasi laso atengsi Karbi Anglong adang rong asar do-an, rongri asar do-an aphan sitame neli ahin pen ta laso ateng pen le do thak nangji pusi neli ahin pen choningri pon. Kardom. Neli dak Lumbajong arat aphan pachini abang lapulo je non son pini Karbi customary law aputhak workshop pini Thesojor along biponlo. Pasi penang arong Hemari Terang arong pen pini dak Thesojor laso havar gaonbura atum abang, rong asar atum abang patir piponsi pini customary law Karbi atum bisar kindar pen chenglok rong asar koson ko kabisar ma aron ilitum thik pontanglo, council pen dotanglo, a judge amukha ta pekpon-etlo. Lasi lahai a judge kepekpon along pen pini kabisarlo pute koson aron koson dai pu lahai chinine atum dolang. Lasi laso workshop bilo, laso kachini aphan ke, lasi pini laso workshop kebi abang ke along tin ta kebi kenangsot, aron along abang ke chini nangsot. Kali putangte hala kabisar aron damde pute lake damtap damphru, choktap choktok, chokjampo, ako Karbi customary law aron aphan abang ke manpeng pi abang avedetpo. Lasi aron ateng pen damlo pulotangte Karbi customary law ta aron do thik tangdok dokok, a judge dokok apot, kabisar kindar dokok apot, laso aron ateng pen lo damlo pulotangte lalote laso atengsi ingsai pen chunbom chunbom te mo kevangji lang arni tame customary law abang ke dansi ingtang thupo, ako rat atum aning chethe dopo. Sir, la, sir, mai atum aphan, Council pen PPS. Council pen ta isi chepass lo la Karbi Anglong Autonomous Council atum isi pen chepass lo je latum aphan NOC tame longle phelang la rong asar atum ke chinipo, amethang ahavar along la kedo barim hako pen kedo kali ma kalang ma arong alang arong asor ma mate bang arong asor ma ke longle lo ke apota ke apply ke laso arong si tok ke apply lo tame la ne rong amonit kali ma kalang ma mekar kali ma kalang ma pu chepachinipo jongsi ahok lo pung jalang ilitum an det longle aphan pota NOC, no objection jen lake ne rong amekar amuk amuka ningkan kep ingkoi pen la si dang dolo pupo alangtum laso ketok a-value abangke alangtum aphan pilo, lasi laso verify pini aphan abangke laso aphan abangke NOC first hadak pen rong asar van nanglang pusi laso abangke alangtum ajakong piponlo abangke. Sir, non penang an arong do je non akimi keseng halatum aphan ke ante nanglitum amen pen village court PG aphan nang Kali, Karbi Council pen abangke don labangke village court abangke pipon thelo jongjong, village court ave atum aphan abangke rong asar pu abangke council pen abangke government jitu legislative branch pen pipon, council pen pipon laso abangke appointment pipon thelo athe non lason pu tangte non pilo po non pini penap tame rong kep rong don kep kep pen cheseng bang pu gaonbura pu ngai chokchelo, lasi alanglitum ta rong asar amei ta dolo, Karbi Anglong rong asar amei hini kra kara dolo, alanglitum si lang-un charipo labangke je ako census along done village court donai, village court do atum si rong asar pu abangke council pen ke kehok pa lo pipon pon.